hem asor han he. Ne jat ta than the. First division he. First. James si dam dam la ta. Gift nangvanpipo pu anvet. Lake yo. Non netum dam nangpo la. Pu dak lake. Haha. Nam pon long chit po pini ke. So, hello family. Good morning. Good morning. Kadokave aphan tame hedi adap keme kardom lapen non abang ke pi apotsi netum hedi ingnek inghang mate ning arong pi mo pulo tangte netum puja he. A result out etlo lasi a result nangpaklang po de nanglitum aphan ta. Jo, lahelo a result abang e. Mar hedi areng nang si hedi ongpik anlo jo. Lake areng no mati, ma labang e first division he, first division lo anke. Jo, nanglitum ta lang e tame lo. 82% lo jo, keleng do. Anke jo, roll number anta. Ke lake marksheet lo jo. Di. Marksheet lo. Sob pen 373 jo. Kelongdun he. Laso apotlo ning arong re mane undun chit mati anke non laso ningkan pensi kepadun lang mati. Private school abang, aphrang abang e, ha gov block si toidun ma hedi. Jat ta thekthe lang. Non si kethek ulo di, isi pen he. Lasi non abang lo pulo tangte netum hedi Hojai dam-i pu, surprise gift enpi dam bolo han surprise. Surprise. Ningje thekthe the abo dak pen he. Mistake o ho lasi. Non ma pensi dam, kedam ma pulo tangte jo lapu im pen jo. Lapen jo dam-i. Budi lang tha jo, budi hedi. James si dam dam la tha. Hedi hem asor han he. Ne jat ta than the, gift nangvanpipo pu anvet lo ning arongpik lo. ATM ajok ta lo di, non e. 10 rupees odi senang ko. Hayo ta lai long lok lo jo. La-an ingte ma ko, la-an ingte thek si thekthe lo. Kita kayo di bridge ketang ta po jo, anke West Karbi Anglong ali lapu lo. Aduk yang plung, aduk yang plung. Max o, titi akhai lo damlo te he. Kachepek nang nang arong do. Oh no, jamai la. Oh. Wah, Hojai nangpaklang ampit po de. क्या जमाना आ गया है रास्ते में। Wow, guys. Ho, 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 ho. Ketang lo jo de, tang dapo. Jamai la. iPhone po anta. Picture ma hila hili ho ye po. A few moments later. Adim ri lok lang jo non si, Hojai abang nangleng ale he, ke la im ahormu abang ta ri bom lang non si. Arni ke su ong lo. Konat tong lo ini ke, nijir pohan si di phone call. Laso ahormu konatsi lo ma pu ke phone ta nang receive si hala abang ta. Stylish pik jo halaso phen he. Dak si parting jeng lap se. Ama ingsam dop se. Anke dak ke hedi phen bonai adim jo. Pipine ahormu nam pon labang ta. Ador kom pik pik bo ya dak Hojai he. Phen. Jongsi nanglitum jongsi phen akhai no pulote hedi dak Hojai chevan de no, kopima heno mir lapo. Non abang ke phone ta longledetlo, ajat ta upai avelo mati. Amatsi non abang ke ladak he, location pensi langdetpo pulo anke, la location pen kosonsi lang ning ma, nangpaklang po de. Lake jo anta gari chethap ajat lo. Anke non abang ke, oche, sala, ita pusi. Ke di location pen lang ning abang dak lo ho. La Google along search nangpo mati, Airtel Fiber near me pu nangpo. La near me along dam nangpo mati. Pare ke la Airtel connection along vang nangpo mati. Kalang he, inghong chat na he de, vangpo. Dak abang ta li bo komarli, dak ali lang bo. Dak ali lang, location lang ke. Location, oh, la jo, laso location along he. Dak lapu dam nangpo mati. La Hojai angse lo jo, la A abang ladak helo, la B abang helo chat lo. Pare la C abang ta helo chat lo. Anke non abang la ho de, A number abang le dam nang de. La direction along lo berang po. Anke satellite on no lo bo. Lake jo. Non netum dam nangpo la. Pu dak la ke-er theklong bo la he, ke-er he. Dan lo dam nangpo. Ladak helo 1 kilometer so se chat an velo bon dak ketok ke jo. Oh, 2 kilometer dola. 9 minute. Dah, nanglang an bom dei. Kethek le dolo te hedi, jata kesung ason ave. Joypik. Brightness lo ke chethan jok lo lo. Yo. Langpon bomlo dei ho. Hojai pirthe he, traffic ke jam he. An lo, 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 arni le nang ke so. Over bridge along si dolo. Tapi ta langpon bomlo yo. Arni song ma char che dalo di. Finally nangle chelo yo, Airtel store lo. Oh, angsong abang thelo pulo yo. Haha, nampon longchit po pini ke. Anke hedi, ladak arlo, arlo an abang e confuse elo, neta non si first ka-apply lang mati, ahormu abang he, masi confuse elo. Masi kopi, longlo ma longle ma pulotang hedi, longledetlo, non emergency ke ahormu he hala wifi abang he ave to. Masi longledetlo, masi mo longlo pulote phone nang call po pu. Netum aphan he. Phone number pine chipi tekang jat tekanglo he. Hala office along he. Mo, a-wifi nanglelo pulote phone nang call po pu. Anke area ta koson son ne ho. Mane la long ne longle ne pu lason. Helo onglo pu ta pu. Son ne akam chok ne chokche ne chalo. Rekhe dalo mo update nangpipo. Longlo pulote mo unboxing po de. Ve kathai dei. Ave, ave hadak ke. Ke non abang hedi. Ave, ave, dak ke. Mano ne ot pon dong po. Ha? Helmet chikup pon chong nama. Nang ha? Oh, chikup pon chong pon. Oh, chikup pon. Nem so chikup ta helmet si arni ding olo ma. La chikup pon yok ta to baba. Ha? Oh, labang e pipi hormu lo ma pulote. Chain dolo. Washer dolo, pare ke la he, koson lo, mudguard dolo, do-etlo da. Hojai ke ador kom mati, wholesale ador longlok mati, amatsi dak pensi nampon pinlo. Hadak ke wholesale ador nangpidang ave mati, itum hinat ke. Lasi tang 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 le Hojai pen nampondet na, Hojai lo yo. Lasi nampondetlo, kadokave ta yo bag isi lo bepon. Arnam kagorom pen ho traffic ta jam su onglo la-an ke. Bang, tan lo ke yo. Hem asor an di ene si surprise keponpi pulo yo, amat ahormu abang longledet mati, ene si kevang Hojai ta. Het, tirika. Information chini-edet masi di. Loss detlo pini ke. Kuno no abang hem nangleng su-etlo yo. Hai, hello yo, ahormu ke nangpaklangpo di, netum pipi si ahormu si van ma he. Jo, don marli atum non abang lo pulotangte lahai hello jo. Ahormu ke lake engine oil mati. Jo. Pi ba. Dak tong nangdunjui ma supo ta. Hei. Anke labang e chain jo. Hala la ima agari hedi a chain pocket abang avepin tho, amatsi hadak ador kom pen longlok amatsi hedi hadak pen van-etlo. Pare la jo charger anta lo. 65 watt jo. La-an fast charging support pu ya he ador kompik lahai. Anke jo labang e kopi akam han ma pulotangte hedi la kam abang pikan so ahormu ho. Nahok hok he. Hala bai da jo, ja da jo ta la kam abang kekok tap. Kekok tap he. Pine phen ajo, pu phen ajo vek piling pelang jo. Anke labang ke hala, lang motor along han jo. Cheno dak mati hem lang motor abang amatsi. Kopi a company si kemen nai ma pulote la Anchor he jo di, Anchor pune, Anchor pune ma abang alam tong bisas ni he. Anchor pu ne han ateng te la mesen company abang. Anke jo lahai lo bike along. Lake namne. Namne lake namne. Lake ke jo. Si ave tiko dak ke ne lasi wifi logai pu pulo. Wifi si namdai pu lapen hem asor ta hedi aning, surprise pikpo pu ya le he, amatsi long amdedet namdam lok ta long ingbonpo ya, ne ning matha abang he. Amatsi, longle hala, order ning ajat laso ahormu hedi. Mo nanglitum ta dam pulote hadak he. Dam nangne, phone call dop anta chok-im di. Phone call anta chok di ko. Kalang, kalang. Lasi mo nanglitum ta hedi, dam nangne phone call dopo, wifi jongsi logai pulote, lapen logai-etlo pulote net, lahai aphan tension jok lo. Ekdom pu click click, click click, upload click si nanglo anke tension free lo.